langoku. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Ovuselela umbono katata uBhengu. Hallelujah. Africa back to God. Hallelujah. In the Bible way. Amen. Africa back to God in the Bible way. Amen. Hallelujah. Uchatileke nayo unabantwana. Chate nomama. Hallelujah. Glory to Jesus. Ndicela sidibaniseni izandla zethu. Hallelujah. Glory to Jesus. Sibize umkhonzi kaThixo. Hallelujah. Aze ngaphambili azosifisa ilizwi likaThixo. Amen. Hallelujah. Ayizinile izandla ke kwezilicephe. Sicela omama, sicela nisondele. Amen. The worship team come please forward. Hallelujah. Ndicela sidibaniseni izandla. Hallelujah. Angisiphalamende abangane. Ngicela namhlanje onguThixo ibandla lakho eli nabantu bakho abaThixo. Ukwazi somandla Thixo inhliziyo zabo. Belapha nje somandla khona uMthixo bomuntu Nkosi ongazaka ngosekhongozele kuwe. Khawususeke mina Thixo phambi kwakho. Kuzothethe ngomzimba Thixo owazuwa. Usukiswe ngalonto. In Jesus name, amen. Singachupha phansi bangcwele. Ndibonga kakhulu tata, what a warm welcome. Sifumeneyo kulendlu kulomzi kwelikhaya lethu Upper Room Ministries. Mama uDesemene nomama wakwakho nomama wakwami kofuneka kube senze i-competition yokupheka. Ngike ndawatya amadombolo kakalo uDesemene enziwe ngumama nenyama ithile eyasho kamnandi andikayitya kwakho. Then I believe enye yento ezihlanganise sobathathu kuba namakhosikazi apheka gqithi. Kodwa ke andikasho uba iyapheka yakho. Andikasho njengekamdibona kodwa kungajongwa ukuphekwa ngokwesisu. Ningayenzi lo bazama kuba kungatyiwa pha ezinye izinto sale zinjani. Nkosi mayisikelele. Bangcwele bodela bam ndiyabulula kakhulu uba niphinde bekhona ngale ninye ukugqibela. The Fivefold Ministry abathandazi ibandla laseBhayi lonke omama notata abantu abatsha nama worshipers mfowethu uyayiletha lento tata besike asikuhleli ke basithetha ngawe sibaninzi fanele utata ngalamini sasifika apha wabetha wavokotheka but ngokuqale legenge yangapha utata uzibambile uthi xa wenza ngabomsa late bekufuneka lento so siqaliseni kwalapha kwi-worship normally styles zokusebenza ziyashiyashiyana but into efunekayo noba zishiyashiyana but umoya wona mawuvakale whether i-western no whether but umoya wona mawuvakale bangulosiwaziyo so ngalo master wam feel free with your team usebenza kunye nathi aba ngabantu besithethe ngabantu bentente nje so itone yabo ilasa ezithetheni then xa sifika apha kule ngikhumbuze TV and I like that issue. Hallelujah. So that ungabikho offended lento okuyo yilesikuyo Nkosi menisile bantwana kantsha zeliziguba ngithathe umbethe zantata mangalo worship like that nomoya oyingcwele ebesebenza apha sibesebizamo moya wenyama somoya Thixo lesambe hallelujah. May God bless you. Baba utata ugama bangcwele utata wam esekhona phakathi kwethu ndiyamkhetha i-age yakhe ayenzi ba abe uhleli nathi ngeebusika
you honor igrace kaThixo uba umuntu of his age ekudala kulo msebenzi abo sasijoyina ngexesha lamuhaya kasimshaya izandla umuntu omdala uphumazele engasaphilanga thatheni izwi elibuhlungu kum izolo uthi if lento ka back to God yi last grace kum makube njalo undichukumisa kangaziqonde yena uthi nje abandisebenza kangaka kule Africa back to God uba ngaba igrace kaThixo lokuqhubeka in my life let the will of God be done. So ayingoma sangathethwa nje kumuntu omdala kumekho into ayivayo ethi uThixo ukhona kulento esiyenzayo. Isayini yokuqala kwangcola uba ngobani abantu abathe xa beyiva intshukumo basuku jonga nabantu abuhlobo lwabantu uba yiyo khona abantu abangazi endaweni bengabona ngabantu abathile besiza uqala khona abantu abeza kuba kuthiwa lento notata uDesemba kade fani ba yiyo. Haleluya. So i-challenge ke sinayo bangcwele xa hleze uThixo ekunikile lo grace yokuba ubukho benkosi bucace xa ukhona singabantu kukhona abantu abakwazi ukutwista ungene kanti akuyiyo akho into ebuhlungu bangcwele uba ungene nebandla entweni engeyiyo kufuneka ngokuligabisile ukudla ebele kudliswa ngenxa yakho. So siyadinga ukuthandazelwa ngamabandla wethu so that xa simema abantu singabazi kungathi kanti itapile ebolileyo izomosha inqowa engabolanga. Ngalo mazwi ke bangcwele bulela ukuthi banina ndithemba niqala ukundibona at least ke xa bekuye ngoba hleze ningandazi nonke utata umzana wethu utata uyapi phakamana lawa ubeza umemela bekule elder lam eli phayi bandleni amthatha before abuyile kokwabe phayi noko ke beza uthebela into yazi ngutata yena lixhela lokuhlola njalo phansi kosekusele baqola namhlanje ndirhala nje ndithele ngohlobo ndandulela ingomso ngomgqibelo siyalontsha abangcwele lo Africa back to God in the Bible way from Cape to Cairo. Then andihaneli lo tata ozoba lapha ngomso itones zethu asifani ndinetone uThixo andinike yona unetone uThixo amnike yona but ndifuna namhlanje ndimhlawulele ngelithi mna ndidibana nokusindiswa dala sekudala usindisiwe wena ngexesha wena ubayeka bendisabaleka mna. Okay. Amen. Ndisindiswa ke ngo-2003 ngempembelelo zebandla lase-Faith Mission. If there was no faith mission in the area landisha kuyo ngendahlala kulanto yokuleqa abantu nezazinto ndincedwa ngumama ekuthiwa umama uBhango ndikhulula umntwana kakhulu xhuzula andisa enjoy nemali yokuthishala endiholayo kanti ngumntwana wobizo lwami. Then ngosizo mama sindisweni zadla imbodlela ekancinci thathe nje bandani mina ke ndithi ke ndithanda ndingumuntu kaPhi but 1 B at a time. Xa ndikwi-beer xa ndikwi-bottles xa ndikwi-brandy nangacaca uba iBhayibhile kude nam. Ndathi mhla ndathatha iBhayibhile ndathi 1 B at a time. Brandy le beer le bottles le Bibles now. So ndingumuntu oyicosela into ayenzayo ngixasele ukuyenza kwami. So ngelo xesha ke ndandisebenza bottles zentana wami ndathandazelwa ngutitshala wase-Faith Mission mama uBhango ndandititshala esikolweni ndafastelwa mna andikandasindiswa njengawe uba wakwasindiswa icherry wena walandela mna kaka kwadikwa
kwafasta ibandla lika Apostle Ntshakaza kwilale endisha kuyo kugrunjwa mna lo tata xa fasting aboniswe imeko yam yonke nomzi wam engawazi xa kuyoqhawulwa ifasting uqhawulwa kwam athi indlela olekwa ngayo thisha ingathi umuntu lo nalapha ebantwini onobizo olukhulu izinto ezibonisweyo ngawe bengalindelanga ndingabonisa umuntu ongasindiswanga osesehlabathini njengawe elekwa ngolhlobo ulekwa ngayo. Bazawukhumbula abaseKapa the day benireleasa lo mbono ndathi kubo ndisindiswe nzima because ngumntwana omnqophiso. Utata omkhulu wayengumfundisi, utata wam wabizela kufundisi. Imeko yasekhaya ayamvumela tu waenda utata ifamily imanele ba athathe ubizo esebenza ezimayini eGauteng. Uthe xa ebuya back wathi uThixo ndiyawudiliza umgodi. Utata umgodi wawungcangcazela kuye yedwa kwishaft eziseca kwakhe umgodi umile. Waqala utata waxhuzula ethi uThixo ndikubizile imiphefumlo emingaka endiyifuna ngawa into onemali. Hayi utata walila kuThixo waqala waxhuzula ke ngoku wakhushwa phaa ezantsi wayosebenza kwisurface ngenxa yokuxhuzula. Uthe seyiphaya wathi uThixo ndimla Thixo wangaphansi komhlaba nangaphunze nguThixo. Baxhuzula utata uzophola ngumsebenzi. Uthi mntanam I was crying ndizophola ngumsebenzi. Ndathi Thixo le nto uza kuyenza ngam ndinikela ngayo kwimbewu yam. Asikakabikho ke sonke phaa ekhaya. Utata wenza umnqophiso ngenzala yakhe ngembewu yakhe enam phakathi. Then ubizo lukatata utata bengumwisile ecanga unomoya wokusindiswa ngoba beseyisindiswe because intenda kusindiswa ndakukho utata nomama basindiswa njengam but ndakakhuphe wisile but basafety nyani bawayeka yonke into ziyekwayo baziyeka baphila pure salvation but ewisile. Ubizo lukatata wayibizele umkonzo zonke ngokwasewisile. Ubizo lukatata wayibizelwe umkonzo zonke. Then xa esithi uyanikela kwinzala yakhe wanikela enombono kankonzo zonke but engaziba lento izoba ngubani ku-body of Christ. Phayikaya umuntu ongumfana obengaphili, umuntu ongumfana besifa kabuhlungu ngokugula. Then i-firstborn ubulelani uthe xa eqala ukuhamba seyihamba nje wane-fibrinous illness wafama zanzi wayo uswelekela kulo mama. Kwazalwa usister wam lwendimenekalelayo ugolile usisi but not as compared to mna nebrother yam ubulelani ngulo osengasekho yangusisineko zona yandim ndikucobane igama lam lasekhaya. Mna nomnoneleli my young brother uthi umama esaphila because sasigula kakhulu wathi kuThixo noko Thixo abantwana bam bangade iibhokisi bembini phambi kwam ngeke ndikwazi ukuthwala lo mthwalo. Ekuseni ke uvaleke uhlamba ukuthi omnye abantwana bakhe uswelekile. Uthi umama she was sure ukuba lo swelekileyo ucobane. Uthi akazi bawo kwakune-special attachment angasaziyo kubantwana bakhe ingakumbi apha kubo. So xa kuthiwa omnye abantwana bakhe usweleke waqonda uba ndini. Then ngemini yomngcwabo xa isehla ibhokisi kamnoneleli uthi ndathi Thixo noba ungamthatha naloya as long ibhokisi ngemanga zambini phambi kwamhlo wam. Imere yokuqala ngobomi bam uxa bebuya emangcwabeni
bafike ndidlala kazala nakho it's a miracle umama awamasamende bani andisongena deep ke kwabanye abasemveni kwami but uzile usister wamahlubekazi osaphilayo yena kwazo solomnyana wami uthiwa uNtsikele owafaka kabuhlungu simwabe ena 8 days singasamfumani ebolile egejengiwe emthatha enqokosini ngasemanzini enamsini lonto kwaba kusele mina ndodwa then njengoba ndingumntwana womnqophiso umntwana womnqophiso just like Jeremiah uzalwa sele kugqityiwe ngaye andikhulanga kakuhle ndibuthwele ubuhlungu bengozi zanhlobo zonke ukwephuka ingane ukwephuka imilenze ukubetha ungaziba ubethwa ngubani bekudlala ngabantwana ndiphume nawe so bendingumuntu wengozi kakhulu kona bekuba wesingojuni yathi inyanga yami endaziba ngojuni yalemali then ubomi bamkhange bube lula then I will tell you one thing engihalba umuntu onomntwana olapha ayibambe lento engizoyithetha xa ungumntwana womnqophiso kugqiba abazali noThixo ngawe same applies to the kingdom of darkness xa umzali enikele ngomntwana to that kingdom ukhula engowaphaya engowe isivumelwano seliyacala ekumele ba asebenzele eliyacala lo mntwana uba namandla kunabantwana abafunyenwe ku antichrist kingdom bengakhange basalelwa with the covenant umntwana we-covenant abazali bakhe abanikele ngaye esamithiwe or engekabikho uba powerful umntwana than umntwana o-initiatwe nje kuba i-chance imvumela same applies to umntwana we-covenant kangangoba le mfundiso ndiyifundisela umuntu osazawuzala uba nifuna i-Christianity iqaleke ngendlela entsha ukuze singabe sasokola sesisokole umuntu akuva okokuba unto she or he as indoda must start to prophesy umntwana is either uthethe uThixo ngaye engekabikho before you even okoba uconceive you can say something kuThixo ngenzala yakho umntwana othe wanalo opportunity akazuza usinda kwezinto ezininzi abanye abantwana abangasindi kuzo kodwa akadla ukukhula lula okay andiyazi bangcwele biblical oba kwenzeka ntoni between uThixo noSathana xa umuntu ecovenant noThixo because indlela aleqwa ngayo umntwana ocovenantelweyo engekazalwa ndiyitestile ke mna ndingumuntu othanda ukutesta ngam njengoba ndisindiswe ndisuka kwi-politics ndingumuntu we-science ngahoyanga bhayibhile mna ibhayibhile endoselisa umconye ndilale ndasokwa ngale nto ngebhayibhile but mhlawumbe ndiye kokuqala ewesile ecaweni phethe la bhayibhile yami yokusokwa ndave ndawuzela ndayishiya pha ndabona inkazana nganazinzwa lo mntanzacawa so I hated this book. I will tell you why devil made me to hate this book. Wayesazi uba impilo yami izoba lapha completely and permanently and he tried all his best ukuba ndingaze ndisindiswe okay
nansi ke into ebalibanthethe ngami kanti icinge but uThixo ngekho uthethe ngawe nje kancane kuncedakala abanye abantwana ndicela amaKristu ayive lento as much as umntwana wecovenant ephila kabuhlungu kodwa umntwana wecovenant kwakufika ixesha le fulfillment of the term of the covenant. He or she is an untouchable of God. Mamelani bangcwele. Ndibambe umfana owayesayitalist. Lo mfana, he was 7 years age. Wasematatiyela uDaniel. Uthi bafika ilizwi ethanda Sunday school lathi yafuna ukubona izulu. Wathewa. Uthi saphuma apha entungu. Ndamshiya uMakhulebhethi ndabona umzimba wami usala ngabe ndiphuma kodwa. Ndakhulela phaya ke singabantwana sidlala sibukeliswa izinto ezenzeka phaya. At the age of 12 years kwathiwa akudlalwa apha. As he was a twin, he had his twin brother. Ewafuneka xa kwenziwa umsebenzi awenze ke twin brother yakhe ayonze umthela abantu. Then uthi ke ngoku kwafuneka ngoku ibrother yakhe uthi yayicela uxolo eyibulala uphuma igazi kwafuneka esele i5 liters yegazi lewele lakhe ukuze afumane ipower azoba isatanist indeed. Mama naninga bangcwele iyaphi lento mina ndazi into ndiyaziyotyelwa ndisukela amantombazana kanti ayindimi lo wenza lento ndiyanziswa. Ndifuna abantu le testimony yami inceda abantu abanabantwana abasetshwaleni uncontrollable. Inceda abantwana abakwi-drugs uncontrollable. Inceda abantwana abathengisa imizimba uncontrollable. Inceda abantwana into ngamaphara esitrateni. Umntwana ozoba ingozi emkhathini akabona xa seyisindiswa ukhule ebone sazi uba lo yingozi. Then agcinwe etshwaleni, agcinwe esitratweni uthole iphara, agcinwe ethengiswa ngomzimba, agcinwe kwi-drugs. Nibona i-drug addict, i-alcoholic, but lo muntu ngumphostile because I was born an apostle. Jesus. Amen. Hallelujah. Ngoku nditshintsha amantombazana. Ngoku ndimithisa. Ngoku ndingutshwaleni. I was an apostle from birth. Ngoku ndiseba amapesika. Ngoku ndingena nakwezinto. Ndingena izinto erongo tata. Ndithatha intsangu pha emthatha. Andisolanga ndiyaka-challenge. Ndithatha intsangu after school. Ndiyise Cookstown. Ndingaxana ezithathu xa intsangu isebhasini uba uyisinje straight iya ngomva. Xa ikuwe intsangu emotweni yakho. Ungabikho yakho yaphuma emotweni yakho. Andisolanga nto ngaba ubusitoti. But uSatan lo xesha he wanted me dead. Either through accident, through stabbing. Ama-poison endiwadlile kwisiso wabaleki bangcwele. Ndadliza another relatives. But I will never tell anyone guys. And it's happy. And it's happy. Trying to kill me. Mama, if you got this appeal, it's the only person, Mama, try to go. Mama is Mambo. Who told her on the covers. And Nagagela, Uto. Engaspa nguThixo othi waya lo muntu usazibalulupha to the nations. Kubani owaziyo abasithi ngamaphara kanti ngabaprofeti ngabapropheticals. Kubani owaziyo ababethwa bagcitshwe zi-drugs kanti bangabantu abazomisa urhulumente politically. Kubani owaziyo
njengoba singakwazi ukubanyamezela sesisindisiwe kubani waziba hleze umuntu ozawuhlangula ihlabathi nangu esitrateni esathembisa umzimba because kumntwana wecovenant. No, ndivuse bandla ngam testify ngam uba ndivela apha eseleni bona kuthiwa amadikiza apho ndiyakhona ndifuna ndikubetha nje into ibe yi-1 ndinishiye ngale testimony yam because there's something endifuna yaziwe ngabantu about this testimony. Njengoba ndisindiswa nje xa befasta utata uboniswa yonke iministry yam elomsakazi but ndiliyotywa ndinguleyo akukho kwanqithi ukhona umuntu ongazale yile nto ngexesha wayendibona ngolahlobo khona abantwana uthi ke uDaniel there was a meeting in Cape Town in the early 90s after engene full time kwiSatanism uthi phansi kolwandle eKapa that year was his first meeting ekhona noSathana ekhona uthi xa engenayo bangcona ngimthishe Sathana mamelele bese uthi xa engenayo wonke umuntu uhala uqhwatywa nguye othe waqhwatywa nguye ukhona into ayifumanayo anointing wise power wise so bathe wakuthanda uSathana ushayipha mamelake apho ndiyakhona uthi xa uzogqitywa i-meeting eKapa so bantwana eKapa ndithe kune i-coastal churches must wake up. Sine Kapa, sine Monti, sine Bhayi, sine Durban. Kodwa wonke umuntu oke wakhonza as a Satanist ngizake ndamva othi there was a meeting in Durban, a meeting of Satanists in Elizabeth, a meeting in Islam, but always in meetings zika Satan xa ebiza amaSatanist eKapa under the sea is in Cape Town. So as much as you coastal, don't compare yourselves with Cape Town. Hence, no Africa back to God. Ethe uThixo ngenxa yexesha nokulimala mawuqale phi eKapa. Uthi ke lo mfana kwathiwa amaSatanist mawenze sure kokuba iministry kaTato NJ Paul iya destroy. Iministry kaTato uRakhulele Thay iya destroy. Ekatata uPhiva Indlebende iya destroy. They were mentioning amadoda kaThixo apha uThixo ane ministries ahamba ngomoya ingcwele. Kodwa yenzani sure ukuba ningena kwi-ministries zabo nibabethe ngamantombazana, nibabethe ngemali, nibabethe ngefame, noma nisebenzise nendabantwana. Then nansi ke into engaqhelekanga amongst abantu ekwathiwa maboluswe bagadwe bangaze basindiswe bona. Amongst the names zabantu ekwathiwa maboluswe babe kwingozi badudule bageze badudule bafele ngasindiswanga. My name was in the list. Kuthiwa emthatha nenze sure okokuba lo mfana kwaMadikiza ngapha ngegama angaze asindiswe. Walikhupha umtyholo uTathazimela oyazibambishile ekhaya, walikhupha umtyholo igama elithi mhla ugcobani Patrick Madikiza wasindiswayo ikingdom yam izawutshabalala. Mameleni bangcwele, ingozi zemoto endibe nazo kwenye kwade kwafa nomuntu uDaniel uzicula zonke. Andiyilibali ingozi apho ndandidakiwe endatshayisa umthi phaya kwadaka izinto zidakayo i-airbags babezondithatha literally
Because they made sure bafuna ingozi yami inibethe esifubeni ze kuthiwa i-cause of death is telling bancwele uThixo ukhona uthi uDaniel when they were approaching closer to me a miracle happened iyodwa lisesitelingini bayolithatha ndiyathwetshulwa bathe bandifumana bancwele uthi I wish ngesaphinde uDaniel uthi saxa sizokuthatha sabona esitelingeni inguYesu leyo nto ke umuntu otshayise wathi ATP but ngenxa yenceba kaThixo covenant of my father ngam wajika inxila lanenkazimulo akwabona nxila kwabona unyana womntu. That's why I'm coming. Nokuba meva ndiwanyathela lapho ngihamba ngiyakindlela andiwanaki uJesu wami uzopholisa. Ndifuna umuntu lapha kuyothandazwa kungathi kanti South Africa ikule messenger upresident ozayihlangula uphaka drugs but sibona i-drug person but upresident ozophatha South Africa ibuyele uThixo. Who knows uba ngabe uThixo wasebenzisa ulewu wasebenzisa utshwaleni ondini if uThixo akangomkhethi wabusobamntu baninzi abanjengam phanga phandle abasadinga imithandazo yethu njalo. Wena nomntwana osela utshwala wena usuncamile uthi uzela abantwana bakwisiyobisi nanku umpostile osuka kulanda ubasekuyo engumntwana onqophiso ungancami unganikezeli kodwa ikhali lemvuselelo izokuvuselela uzavuselelwe kwindawo akuyo azongqina ngaye ngenye imini njengam. Jesus. Mamela kabangcwele ngicoma ndiyajoka. Njengomuntu bangcwele ebengayithandi lento. Ndiyayibulela utata kuthiwa nguBishop Pivile Bende. Ndisandiswa ngo-2003 ufika ngo-2005 athi Maxhosa nesebantwini ineke nireve nto yekebebile yamothimo. This is the word of God. How many people who have millions in their banks using this? Balance yakhe 1 million something. Ethi anikhanga nifune imali emntwini. Awuthi kutshele Maxhosa. Nabo. Kusho uJona ongumncwane. Wathi Maxhosa utshele wayiphatha kanje iBhayibheli sanosindiswa. I hated this book, but from that day my mind changed. Nomalento ayithatsi ubuyemi Maxhosa busemqulwini ningalithathi iqhosha elingenamthunja kodwa lencwadi esongwayo. Ndiyazi eMaxhoseni le ncwadi inhlekisa. Ndivula ingqondo Maxhosa
There is no man rich than a man obabalwe nguThixo ngobutyebi obuphuma kule ncwadi. Ninga appreciate abantu into azibillionaires, sebillionaires, bangcwele. Kubuhlungu kum ukuba nemali yonke minus this book. Uthixo now want to produce millionaires, billionaires, trillionaires of truth through this book. Ubangaba o Africa back to God. Beninokumazi. If uThixo anganichilela ngalo Africa back to God, ne kingdom prosperity. Not only through me, but through the church. Hallelujah. Iyamila inhliziyo yami ngoXhosa. From the Nguni group, because in essence, asingobanguni, singabangoni. Then, due to ukungakwazi ukubiza izinto zethu, the whites called us abanguni. Who are the abangoni? Ngumxhosa, ngumSwati, ngumZulu, ngumNdebele. Take a flight now to Tanzania. Udibane nendoda eyazi ihistory yethu. Sisabizwa in Tanzania as abangoni. Last month we had an intercession in Cape Town at Table Mountain. Kudibene Africa yonke. Almost all the states were there. Even Tanzanians were there. But if you know Maxhosa, ubani ngobani, kwenhliziyo kaThixo, you'll be who you are. We are known as abangoni. Lanto ethi abangoni does not mean besingoni. The way ebesimoyika ngayo uThixo, besithi sirefere njengabangoni, besimoyika uThixo, siloyika ihlazo, singasifuni sono but sisoyiswa. That's who we were. Jamani, kangibala kamkhali ukulungisa into nje izolo mengcwethe mandilungise. Xa sendizimamela izolo ndikhala ndilungisa iscripture se-First Apostles ku-2 Corinthians chapter 11 verse 13. Ndithe ku-13 verse 11 gqwethe verse chapter, but into ekenzeka xa sishumana leyo bacwetha. Okwesibili, laa ndaba esithi singuSirayeli, singuye uSirayeli ngokwegazi likaYesu, but asingoma Sirayeli. Siyabona bangcwele, xa sithi singama sitshintsha iculture yethu ke ngoku ne-nationality yethu. SinguSirayeli because of the blood of Christ.
akho kuyimo ye-tribalism. Siyabona? Okay. Mangiqhubeka ndawo yami. Sasingene kwenye into ke ngoku. It's about back to God. Then Manuel. Mhlanda sindiswayo. Ndiqale ukusindiswa ngo-1995. I want to prove a point. Kwenzeka imishimishi ezinani umuntu wemishimishi. Ndise-Rand Afrikaans University. Ndisenze honors zami in education. Ngosendiyititshala already. Ndenze imishimishi ethile yami ngayifuni nina. Ndazicaphukela. I was with U-Eddie wase-Petersburg. Andifuni masicala mina sengathanda into endenzileyo nonto endenzileyo engenamsebenzi. Ndathi ndifuna usindiswa tata. Ingandiflento sithi ngathi ndisilento endenzileyo manje ngathi ndisindiswa nonto ke engenamsebenzi ngasindiswanga lokho. Yabantwana ndixoxa. Wathi gqiba uPastor Ray Makholi ukushumayela. Ngoma andiva nethetha ngifuna usindiswa. Wathi bathi hayi yana abantu uqala. Yamamkelo Yesu. Ngenxa yokuba ndingumntwana omnqophiso bashaka uthi uDaniel kwakhala ixilongo kodwa phu nimyekeleni Jesus uphumuke kanjani uMathikisa asindiswe. Immediately a party was organized for me with booze and cherries. Wate pake imoto pa u-8 ndabe sebenzwa iBrian Zima ngabantu abangamaqhola abangazaba upension nebhiya nje itoti yebhiya. But that day bathanjiswa bandezela ntoni iphathi kandibuye ecaweni nje nephathi yenzelwe mna. Bangcwele ngathi ndiyibeka lo Bhile ngathi xolo Yesu ndiyosela ngoku. Ngabe sendilala emntwini. Uthi noDaniel babethwa. Hayi kancinci. Because I nearly got saved. Xa ndizosindiswa ke ngokunyama kugula lo mntana ndiyesikweni ekhaya ndiyongqingaza ngumawethu ndaphinda kuya ngondaze sikhulu kuthe xa ngale mini ekuseni banxa ndiyasebenza ndiyibona imali sendiye mamagqirha wonke ndizama icebo lithi gqirha lam uzophatha imali ke uyiphoze emangcwabeni ekuseni ndandisezinqaku kutsolo nemali yonke yami ndiyiphoze emangcwabeni ndithetha ndiphethe umqombothi onogqibelo omhlophe. Yiloo mini leyo ndasela umqombothi. Xa ndibuye emqombothini ndasela ibhiya. Xa ndiphuma ebhiyeni ndasela ibrandi. Ndasela iwayini. Ndathatha necuba ndatshaya iKevin A. Kanti ngubhayibhayi wami lo mini. Wagula bangcula umntana wami wahlaza caka. Sendithe varama. Zaba noqomboza kumika aqombola xesha. I had to drive ndilila. Why ndilila? Emveni kokudleka kangaka. Ndihamba amagqirha. Ndisenza imisebenzi. Kodwa umntwana wami wagula wesi ngemini yesiko. That's why bangcwala isiko mna. Isiko. Kuluze kum. Ndasinzwa ngalo. I was crying driving. Engasafuna because ube ne-uncontrolled defeats ebhoya ifana nami kakhulu. Mamela bangcwele. Ndafika emzini wegqirha kuvalwe umnyango ongenhla uvuliwe ongezansi ekuthiwa ngunumber 1 eXhoseleni. Kodwa belapha xa ndifika belelapha xa ndiya kule ndawo belelapha. Why? Ndanomsindo ndingena emotweni kwabe kukhona intente yaseRaka umzi wami se-Southern Wood. Phambi kwam kule area ndalimafana sepha ndandipolitiki abangcwele ke mna andike ndangena kakhulu into zepolitiki andinanto nacawe that much although ndikhule ecaweni so ndimanje ndiyephayo xa ndifika abantu bathe
yami mos xa uthe uyanikezela uxhomile bangcona mina ndiyazi insindiso ifucela ngami namhlanje ndangena Jess konke yami na konke mncane ndifuna ukubona sinzo kanjani ndangena konke emxozithi ndibeka phansi kwesitulo yabona abantu ndifuna ukuluza inhliziyo yami andabantu ezatshona ndoqhamisana naxa ndizofika phansi kuyo umntana wami azophila ndawumlanda mna bangcona isinswe ndiphethe umntwana wathathwa ngama-asha bayindoda yomlungu ufana lo tata lo umlungu lo shumela onesthomas webhulu ubani kanene lo ngumleni utata wami for that day uangas kwakusumaneka phani lakho usenze altar call ndazi kwaloo nto ke mna yabona abantu kuthiwa masenze le nto fika kwamkela lawamkela Nkosi umsene so ukusomdalanda ndiyo ngiyakwela kanti ndisinzwa nyani that day manani mancane kusima Orlando Mvovo waselalini khonza pha athi bhuti wani angisavuyi bhuti uthe wasinzwa nawe ndithi on sinziwa mna nsinzwa uthe kaloku sindisiwe nje ndithi hayi bendilanda le ndoda bendilanda le mva le ndoda ithe mandithi le ndoda kanti ungene into yami yona ntutsiyana kaGapha ndilila xa ndibona amaXhosa engayazi velu kantsikana athe zithe imissionaries xa zifika sizombhaptiza zini wathi untsikana okundinako kundanele kanene ndisindiswayo xa usele ibrandi ibhedi ebusuku phaa ko-1 no-12 iyajikeleza ingqondo jikeleza ibhedi but that day kwafika ilizwi elatshintsha ubomi bam lathi Romans chapter 8 Romans chapter 8 Romans chapter 8 ubomi ngokomoya ubomi ngokomoya. This was my night of baptism in the Holy Spirit. Ndithe ndisiya e-Assemblies of God ndabe sendibhaptiziwe kwangosuku lokuqala mamelakhe uthi uDaniel ngalaa mini kwakhala ixelongo ebusuku kwathi uphinde wenka uThixo njengoba esithi ubomi ngokomoya undifaka umlilo uthi uDaniel xele amakholwa ukhona nyani umlilo xa abasindiswe bephila ngcwele. Bathi besondela kwam ngelo xesha mna ndisewuyimoya yomntu obenjalo but umoya wam awatshintshwa ndim umnikazi kamoya watshintsha umoya waba ngumlilo abebona besiza kwam abasakwazi ukungena ndingumlilo. Mamela ndingumntu bangcwele bethe bendicalwa letulo umbhedesho mawisile yabangcwele anabhayibhile ngalaa mini kuthiwa Romans chapter 8 ananebhayibhile ndaye eculweni aliphiwa ngumambuyisi akabi mnandi umbhedesho wemini yecawe kanti ndive ndabhaptizwa ngomlilo ekuseni endaweni yokuba ndiyothenga beer for barbalized men. I bought my first Bible
endayifunda ndayiqhema ngathi ndizobhala examinations. I've been a teacher for so many years. Ndiyayazi uba incwadi ine-index, but wandibamba umoya andabuza mthweni kwa-index. Ndayifunda incwadi yeBhayibhile, ndifuna uRomans chapter 8. Ndayiqala kuGenesis, ndingafuna ukujonga uphi ayudliwe ukuze ndiyazi kanje iBhayibhile. I was in search of Romans chapter 8, starting from Genesis, page by page. On the third month, I remember the day kwakusekuseni ndimfundile uMateyu ndamgqiba, ndamfunda uMarko ndamgqiba word for word, ndamfunda uLuka ndamfunda uJohane. Ndangena kwizenzo, ndamletha uPaul ndingamanzi, ndamthanda. Xa ndifuna le ndoda ndiyayithanda, kanti ndiza kwindawo ndathi mhlawumbi ndafumana le ncwadi Romans, zange ndimfunda chapter 1, ndaya ngqo kumoya number 8. Bathe bendizama abantu bethi hayi ndoda, moya mnilo ungenileyo. I was never understood even in my church. Ndingenwe Assemblies of God, ndingumfanyana andikazi kwanto ngensindiso, but ndigcwele izwi. Jesus, ndandithanda izwi bodata, ndikuncama ukudla, akubekho unkosikazi ekuqaleni kwam, ndisaqononondela kubande ukudla kwanaba okona kudla kwam na. Lord, I want to be there. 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 To be there forever. Umuntu ngamnye nobizo lwakhe. And when I'm commenting ukubizwa, but you cannot be anointed beyond your vision. The anointing goes with them. The width, the depth, the length, the height.
vision. If you are given a church, local church, uThixo ngakunika futhi yonke anointing yayo, but your anointing will be equivalent to your local church. Yeah. Tato Bishop unyanga eyakhe into ithi andoneli ndingafiki kwi-region. I-anointing yakhe will be kwi-region. Then ne-tests zakhe zikangako. Omnye umfundi athi no man, I want the entire Eastern Cape province. Your challenges, your tests will be equal. No one can preach, no one can live for God beyond the parameters of your vision and anointing. Ndiyakuthatha ubhengu. Ndiyakwana? Right. Ubangaba uThixo ukuphe the continent of Africa, the anointing equals the vision. The vision equals the anointing. But asele uzosebenza nationally, continentally, uThixo etshintsha anointing. Sebenza ngemenhle. Tatubhengu akabhubhanga ngoCobo. Tatubhengu uTatuNgeti, TatuChilisa, TatuDuma. Those were the men of the menhle. Badlule kwi-anointing. I-anointing is status. uCobo was status. Just because abantu bokhawuleza ukwenela baphela emgcobeni baphoswe imenhle. What is the importance of the menhle? uThixo, imenhle becomes a territory. Imenhle cause you xa ufika endaweni, the place ongakhange wazalwa kuyo, because you are the territory carrier. Xa ufika endaweni ama-territorial spirits ayagoba, not to the anointing, to the menhle. Jesus. Isandibandla lisafuna ukuthishwa deep things of the spirit. Imenhle idila nama-portals ukuze kuvuleke wells. Akuqali wells without the portals. Yeah. Hey man. Yeah, there. Usathana akadlali ntoni kwi-portals because unezakhe naye esilwa against the portals of God. But the man of the man, devil knows. Okay. Anthethe ngamane anthethe ngamntana ngotobheka ukuthi ningadedwa ndiyathetha ngawe namhlanje ndiqhibile ngam benzela ntoni ngekhole kuyam but bancwele ebhayi uthixo uyandithanda. Oh Jesus. But aniboni thando lukaThixo ebhayi lungaba kwesicelo. I wish uThixo madoda kaThixo anincede nabasendimkile mna amamba amadoda qa awatyhilele ngebhayi nge-altars ezebhayi. Jesus. Because uma ngabe ibandla aleka understand ama-altar isibingelelo
that church is just yenza umjika jo merry-go-round. Zinakadilizwa izibingelelo endaweni elobandla lilawula ngo-antichrist qha uzisebenzela ngeBhayibheli noba nike imali. Jesus. Abantu bangcola insindiso, to be honest, insindiso uThixo ufuneka ayihlaziyile. There is a lot ekuthiwa insindiso engazange yaba insindiso. Insindiso yohlala insindiso uba yenjalo kodwa ubhemu nakuthi njalo but ngokwendlela exesha. All right, ngiyanithi manje nomzakelo uba utata ubhemu akavuka ngoku kungafuneka eqale hothi wayoncedwa ngumoya ingcwele amfundise ngeli ixesha. Babhubha bona use black and white television. Babhubha bona kusa ifoni sanjikeleziswa. Then it is science and technology ilawulwa yimimoya. Njengoba abantwana befunda esikolweni bafunda iscience abantu kune science engasoze nithishwe ekuthiwa yi-quantum science. The science efundwa kuma universities kwi-technicals kwi-colleges ndiyayazi. I'm a scientist. But there is a science of science known as the quantum science. Abantu abangama-Satanist, they know is science more than we think we know is science. Ngoku amaKristu, they are so silent. Nivile uba ngoku khona izinto ezikhulu eMelika. Aliens. But ibandla lithule cwaka. Yebangcwele bekungamelanga ibandla lithule ngama-aliens. Ingozi ukuvulelwa kwama-aliens. But thanks be to God is gone. Amen. We are at wash out of that. Sasiqalisile God was God. Ibandla knows nothing about the Agenda 2030. Ibandla knows nothing about Agenda 2030. By 2030, u-Antichrist ugqibile nge-Christianity. Ndawunika incwadi endiyibhalileyo i-research yam ethi the United Nations Organization 2030 Agenda of Sustainable Development, a plan of Satan to destroy the kingdom of God. Nizobona uba lento i-grant yenza ntoni i-grant the name grant nicinga yinto yokunceda abantu. I-grant yenziwe emkhathini so that abantu bakuthi bangaze basebenze their mind baxhomekeke ekukhongozweni. Ngokwe-second mind yami yesikolo, njengoba umuntu una 3 months ne, ngokwe-second mind yami yesikolo ndicinga uba i-grant yenzela uba xa kusalinde isipinashi nekhapheshu zingakavuthwa ngolindela. Xa usalindele into entshulayo esithembiso ozawuphila ngayo, i-grant ngolindela. But uSathana wenza i-grant yayimpilo yabantu bakuthi so that babe zizilezi kunaphakade nekhongozo grant system ayinathi. Ngokugqibela ndicebisa amakholwa awazundithanda ndizoyithetha. Wonke umuntu owavaccina, he or she is in for a high jump unless wenza lento uyadivaccina. Uthesa bekhona uvile mosekapa bonke andiboasting ngam uvile abantu i-vaccine bangcwele ndizokuba nisengathanga
I-vaccine ayihlambulukanga. I-vaccine yenza lokuzodepopulate. If I depopulate, yenza abantu babethe ngamaxhobe ezifo. I-vaccine ndisatsho ndiyazi kanjani ngo-2019 ngexesha le-COVID. Njengoba ndandititsha ndaye utitsha ndandizana ndangumfundisi. Kanti ndibe ngathi ndiya esikolweni once more ngosengumfundisi ngexesha le-COVID. Ndifika uprincipal wesikolo sitsha sam endilindile pha ukuvaksinwa. Kube khona umhlobo omkhulu njengodeslo othi hey James, come this side. Ingathi umhlobo omdala nam ndiya ngomdlandla akho nto ndisilisile. Xa ndizongena egeyithini uthi uThixo ngezolukhulu ungavaccine bazawuhlangulwa ngabanjengawe. In our church bayayazi abantu ndayisho loo nto. Some of them zange bavaccine ngaphandle ndathi xawini ndizothi bangcwele andifuna ukudibana ibandla. If ngenxa yokuba usebenza kurhulumente utavaccina, vaccinani, but zenazi uba umntu ozovumela i-vaccine kuzolinyazwa i-Christianity. Yabangcwele khanenze research spiritual. After 2019 COVID awabuyanga amaKristu amaninzi etywaleni. Nabuyileyo i-most are disobedient andongondongo ubona ngathi ukufaka isitofu nyama. I-Christianity ibethiwe nge-vaccine. Amakholwa asowulukhom akazi uba atheni. Mamela ndixela uba ndiyipho ndiyibulento ngo-2022 ndibizokusikisile ndiyoqhuba iprogram enjengale ngorhandi gcwele iholo. Xa ndithi andibeva mani andibeva ndathi bangcwele nandivaksiniwe kwacaba iyo indlu yonke evaksiniwe bangcwele andigabisi ngam ndabeka izandla. uThixo wenza a testimony. Umetron usister uMark kwave wasathatha laa ndawo evaksiniwe 2 years later yavuka yantsha. Ekapa uTestament uyayazi abantu njengoba benze ekapa into ovaccineleyo. Let's come and de-vaccine ourselves. Bangcwele uThixo akakhethi buso bantu. Wathi uThixo xa suba kungekho mntu we-deliverance kuloo ndawo to de-vaccine, sebenzisane umthendeleko. Ni-de-vaccine nisho uba lona umthendeleko Thixo siwenzela ukukhupha i-vaccine in our cells and blood. You do that by faith immediately. I wish we could abamazigaba nibone imiqondiso eyenzeke eKapa ngokudivaccine abantu after so many years bephila ngevaccine as Christians. Eyona nkolo ibethwayo inkolo yobuKristu. Then this document ka-Agenda 2030 ndawuzama udesi unayo aninika anisupply bangcwele sanuxhomeka kuphela eBhayibhelini yazini okuqhubekayo in the atmosphere spiritual. This Agenda 2030 ude wathi uThixo mandishumayele ngayo because yonke lanto kune-clauses eziyi-17 ze-promises ezingezo-promises kucamouflajwa ngazo underneath kuzobula ntoni abantu. Bafuna i-one government, i-one world government, i-one world currency, i-one world religion. Ayona njongo yala 2030 agenda kufuneka by 2030 ibandla libe lishukela phela ngenxa yemali. Ngenxa ntoni? Africa back to God bangcwele is a solution. Sevana. Africa back to God is the solution. Come please to the tree.
Thandela ngoma yami. Dilebela ngona ngoma yami. Ilanga moya kamcwanzo. Jesus Christ, you Ngimanga nami. Ngifuna ibethe pha. only time. Ngifike Kapa xa ngivala ngam. Jesu ikhona. Ndathi ndithe kuye zambe na message. Thekwa ngorhatya. Wathi uThixo, take this. Uyinike le ndoda. Umuntu ongumthandazi. Usukhona mama uThoko. Mama uThoko khona. Ucela umuntu ongumthandazi. Mama usengele khona. Kwathiwa ndisuke e-Eastern Cape ndingazi uba ndiyiphalele ntoni kusho uThixo. Wathi from Cape to Cairo ulityaziswe ngamaXhosa, ingakumbi awase-Eastern Cape. Wathi uThixo xa ibandla ndilicenga lingaliphulaphuli, wathathe elibandla likhokhelayo ePesibhoti limele umthatha ndilonje uBack to God kulo. Ndayenza lo nkonzo. Wathi mandiye eCuba sibe khona ibandla lesibili simele Eastern Cape because ayiva. Ndaku umfundisi uGquka athi basebefundisi eholweni ngathi namhlanje masikhululeni Africa Back to God in the Bible way for the Eastern Cape, following his prophet Sikatatu NJ Stone obhubhe esithi Eastern Cape is a launching pad. Eastern Cape is a launching pad. Ibizawulonjwa phi xa umprofeti ebeyiprofetile wathi ayizuye eGauteng, ayizuya eFree State, ndisho naKwaZulu Natal apha aphuma khona uNtalo NJ uthi kodwa it's gonna be launched Eastern Cape for the entire South Africa. Akukho bantu balwa into njengabantu bayo bengayazi. Then after I launched it, in fact, how did I launch Cape to Cairo? Uthethe 3 times ubaprofeti kuthiwa baleka iKapa ingalityaziswa yi-Eastern Cape lixesha layo. Africa Back to God from Cape kona uye rongo uAfrica Back to God eCape bemele uba uye amaXhosa emfukule wonke awase-Eastern Cape uKalebsonskaya eBuffalo City eMoti ePE amaXhosa angumzimba ebambele njeya eyiFekapa as the Xhosa nation just because kuliwe vision engachilwanga ebantwini. God led me to go to Cape Town and we launched it. As we are going to launch a buy, abantu behlala ezindlini but izawubhala kwela kwamoya ulonjiwe uAfrica Back to God in the Bible way naseGqeberha. Jonathan,
asihambe ngoku mega church ithi sifuna quality. Mega church or no mega church, God is God, God is good. Sifuna quality yabantu bakwamoya abangazujonga ndoda esisumbono, abazobuza kuThixo uba nguye nala umthunywa wakho. Jesus. I-challenge imfundo. Yabona imfundo ibulela igospel, because imfundo ikwenza ujonga umphandle, jonga umfaneleko. Bebiziwe unyana bakaJese wakhangela uSamuel ngokwesithomo ekukhanjelwa sona ngeli xesha. Uthi uThixo Samuel angikhangeli njengokukhangela komntu. Umntu ukhangela imbonakalo yangaphandle. I am a man of the heart. Ebefuna sibam John Tiphe lanto yazi bangcwele nizokuthuka. This is what God I think will do. Uthixo because ugcobo lusigezisile. I think bangcwele nalephuma umoya ngiphuma kum basendibuni bazokwenza. Yeah. Uthixo tata uzokwenza ungazazi to uba ucokiwe. Jesus. Angakwazi futhi ungazihoyi kanti unguwe umkhululi, nguwe umhlanguli. Bazokujonga as far the jonga nawe uzuqonda but kuzobonakala. Uthixo uzawusebenzisa odelekile abangena magama. Andithi imfundo ayizusebenza but umuntu ofundileyo kule nto kaThixo oba ngathi akafundanga, kule nto kaThixo one-millions one-billions oba ngathi akanamali ebhankini. Abangaxotsha ukuthi yakanathemba bonke bona lapha emini ngala edolobheni yakutsha bakhona information enje. Why kuvuswa nonentiti ezingaziwayo ezingenamva ezingenamphambili ezinothixo. Into ongagabisi ngokuba yabona abangcwele e-Eastern Cape yibo abantu bengayifundi kaThixo bayandazi nawuteluya bendi-evangelist ye-miracle signs and wonders deliverance and healing ilapha kum wathi uThixo yeke mntanam because bazo-understand wes bazokuthwele fana nabo. Jesus. Hey. Hallelujah. Holy Spirit. Ukuvuza umuntu ofileyo befama bayayazi qha usaze uba ungenza imali xa lelo ndifika le ntente ndisedala wafa umntwana lula mntu wonke yakuza kuthiwa hayi fana uthwele yabona omunye incwadi andithembele ndamthatha isithuba tata sithatha isithuba ndamthatha umntwana yaphuma nam tsamentente ndathi Thixo sekuthiwe ndithwele nje ufuna abantu ndithwele nyanga philisa umntwana thenda utsho wathi Hallelujah. akathi usakhohlela kaJobe wathi balolo ayosithaba uthi mama ndangena ententeni ayonke ubangcwele. Hallelujah. Jesus. Abebelambe emahlathini e-Eastern Cape they can tell you now umuntu uyayazi lo emahlathini zanto abagcwele ukuthwethuka but khange nive lo mbali wayo ayiphakamisa into kathi ayizuwela phambi samazulu nanamhlanje nguye othi nqina ngawo. I don't just do this. I am not a man of status. And yabasizela befundisa abantu bazobona xa kuthiwa Mathikiza a man of stature. Bawubona lo Celiqwa yenziwe nguThixo ngabona because nijonga too much ubuhle umfaneleko imali inqubo imoto imansion ayithethi loo nto inhliziyo kathi kungenayo. Jesus. No, it's my last day. Yeah. Yaqonda Yeah. le nto bangcwelelo phepha yesebani ndicebisa abefundisi baseKapa
lento mina bangcwele zange ndayixela umoya ingcwele nje ndasebenza ingqondo yami kanti ingqondo kamoya ha ngiba ile yami esikole number 2 kanti ayo yami esikole ntoni uziqonda ikamncuthe xomntu aba bantu bazofika ngomso ndandaba kuba baphi xa ndigqiba kuswabula lento aba bantu bazobeka apha ngomso abagcine lento from 1953 xa ndiphuma kula lebe ndenza bokunabo ngabantu bokuqala ukuphatha lento bayifawunile ibingubani bengezalwa bengothixo wathi uThixo akasavezwa from Cape to Cairo once in vision ni ingana direction from Cape to Cairo ubefuneka because besawujikeleza endaweni eyi-one without a direction from where to where. Yabona unkosi iAfrika walinyazwa ngokukhupha kwalanda ethi yehla moya ogcwele. The moment into ungayenzi ngendlela umuntu wayo owayinikwe yona ngayo it loses into ethile spiritually I say kodwa mandibuyise uCape to Cairo Africa jonga abangcwele you know got the document yo but on the photo ngicela nje uniphethe 15 to 30 minutes okay is up in payment of court bangcwele mina andingodata uBhengu sevana and andimimi uBhengu okwesibili bangcwele Assemblies of God is my church. I will die. No. They won't understand. And the Bantola and miss Zembola. But immense and I born Yanatata in lesser than Dim appreciate unto onjenalo. Ndiphatha lento mina ebangcwele okay ngode niphethe encinane ebangcwele uThixo honorisha umuntu sele esemangcwabeni ndisesekhaya eAssemblies of God siholo enkulu lapha eMthatha kwacula ingoma ngotata uBhengu abavangeli insimbi ehlizini abantwana bakaThixo begcwaliswe bethandazile yabuya ngamenhle wathi uThixo ebangcwele xa nisebenza ungangiqondi lahlapha ekhona wathi bukela ndawethi nivise imenhle yomkhosi waMbhengu wathi uwabantu uthi ndabona futhi taka kuyo ebantwini wathi uThixo and show you that even if akasekho imenhle yakhe isasebenza but idinga ukusetyenzwa. Utata uBhengu mna ufika kum kanje ngoku ndivangelayo engathi ndisehlathini entshinyeleni yehlathi ndihamba ngemoto andikwazi ukuphuma ndixinwe yimithi. Utata uBhengu uze kanje wandikhupha esiteringini wangena esiteringini ndanguconductor wakhe bangcola ndixoki kwela phupha imithi tata wami inje umnconyana umithi yayingena imoto kaTata uBhengu iphume ngapha wandibeka ngapha kwehlathi wathi hamba uyecala ndisayo always icala ndandithunyuka. Okwesibili I've never been to Tabazo before ndiphume ndiboniswa uTata uBhengu uphakama abantu I thought it was in Tabazo ndiphabo ongasekho umfundisi uThabo kwela cala siyahamba xa engenayo utata upapakhe ngabula apha eBhayi kwaphakama yonke into nathi uthiya ukuba ndikubani mna that place economically because economy values the totals of kingdom of darkness because any kingdom influences the resources. What about gatekeepers? Now, watchmen. Gatekeepers, the member ngabantu abathi xa uthe kwavulwa
iportals echaza bayintoni sisale i-intercessors because wakuseyivuliwe aluyeke utshaba ukuzolinga. Then the purpose kukho umama i-portal is what i-tunnel i-tunnel ehlanganisa i-territory namazulu. If you remember uDaniel esezweni ngelo lakhe ePersia i-principality yaphaya ePersia uDaniel akengwaphaya. Then uthunyelwa uGabriel. Then i-principality yasePersia yathi akukho nto ozoza ngeportal enawuwathini. Wabanjwa uDaniel i-prince of Persia, the principality. Kwafuneka ngoku uDaniel ebenobulumko angacommandi i-angels azicommandwa amaxesha i-angels asinikwanga authority over the angels. I-angels ziyacelwa uyazicela i-angels xa ufuneka zona. Daniel did so for 21 days ecenga uThixo so that uThixo akhule uMikhayeli azohlala nabantu uGabriel. Tell me xa kwabanjwa langelosi kwenzeka ntoni kuthi ngoku? Kungabanjwa ingelosi ngexesha labantu bethandaza kufanele bazibanjwa every day mosikuthi ingelosi ezisa ipasana zibanjwa qhopha i-portals. Usathana abangcwele once i-portal kaThixo ivala because uvule yakhe. Then imosi yobutyebi ebe kumela bukumaKristu kusuka ekhaya bugangwa i-wrong portal kutyetyiswe i-kingdom of darkness ngobutyebi be-kingdom of light. Then this is a vision enje abantu babamba into zabo ayocawe le andikhonze Assemblies of God bangcwele mina andizisanga nto yasezembula ndizise into ekingdom ezawutyebisa ibandla lokugqibela. Mama notata lento ithi njengoba thina sizolontsha sizoshiya i-responsibility. Ngamanye amazwi kukhona into spiritual ezakwenzeka. Ngamanye amazwi imehlo that was carried by our forefathers on Zikama prophetic mantle iyanteka ayinamntu. There are two mantles kwaXhosa ezintengayo. Imantle ye-prophets zamaXhosa. Uprofeti Khulile kaMajeke who prophesied ngoNongqawuse, who prophesied ngoNtsikana himself. Abathi ningathathi iqhosha lingenamthunza because lizanixabanisa asivani ngoku silwasodwa wese amaXhosa ba-corrupt. Why amaXhosa corrupt is because ilizwe lemali la emaXhoseni not kumaZulu. Ilizwe lemali la emaXhoseni not kubaSuthu. Olona hlanga lu-corrupt eSouth Africa amaXhosa because isiphrofetho sathi kuwo ninilumkele iqhosha engenamthunza nithathe lencwadi nizophila ngayo nikhulwe yiyo. YangamaXhosa number 1 abaye emicimbini emasikweni ababethe iBhayibheli abemveli senje. But siyajikisi do Bapostolo, baprofeti, bavangeli, belusi, zitishala, fivefold ministry yaseBhayi. Ngeke lilokhe ibandla without the intercessors. Intercessors aseBhayi. Soze umsebenzi kaThixo niunqobe nihamba nodwa. Okugqibela i-intercessors kusafuneke
zitreniwe kwi-prophetic office. Because not all intercessors will serve in the office of prophets. Some will serve a gift of prophecy. A gift is a gift a prophecy. If I am a worship, right? You want a gift you to osebandleni, a prophet for the church. That gift is from God. If I is on don't wrist watch, Zaganda Evangelist, Daichilero. Kubekona, the office of a prophet, if I am a wall clock, but is your digger. In wrist watch, ye ding wall clock. One, there are so many intercessors as a divine is all. Why? Within the intercessors, I will call department it has the devil worshipper, check the intercessors. I don't go here any sense that God will tag us. About the intercession. Oh, Frank, I was in the intercession. I've not told Papa. Oh, because our prophet said, Jesus, how people is so true as prophet. Is prophet said that over Kumela intercessor is prophet as a gang over Abesia a full Ayoshaba. Then umsebenzi kwama intercessor ukungasuka fuku. Let me tell you something you don't know. That's why, man of God, ama intercessor amaninzi abethwa kwento zithathu. Intercessor ibethwa ngomtshato. Why? Kufuneka ufocus emtshatweni ushiqanda. Kufuneka ulemba ngomtshato wakho so that efukweni akanamsebenzi nomtshato ubhalele eqandeni the prophecy uba ingantshuli at the right time. Lebala ngomtshato efukweni ma. Number 1 lo. Number 2, most yomama abangama intercessor babethwa ngenzala yawo. Enze umntwana wakho isiqebe uthandaza bathe mama hayibo ethandaza kanje uthenge konje umntwana wakhe endezondaba zakufika kuwe uzoshiya ntoni ifuku cause akukho kwanto esemntwaneni dithe abantwana ngabakathixo ukholwa yeka abantwana uThixo uhlala efukweni. Yes. Yabona manje sanohleka xa imitshato ichitheka eminye imitshato ichitheka just because uSathane uyayazi ingozi yalapha amsokolisise ngendoda umntana umuntu kanti kuliwa lento. Number 2, abantwana bakho uthandaza uncame uzile uncame ubabekile imali ecawu Thixo abantwana bami no bangcwele kaloku noPawulos yabaluviko enyameni. Umtshato xa uhlasela ngale ndlela uluviko lomtshato. Xa abantwana besenzo zozinto bengathiki usindisiwe ufaka ishuthini ufaste baluviko enyameni yakho suphume efukwini ngenxa yoviko. Number 3, olwesithathu uviko. Usinde emtshatweni, usinde kwinzala amncede uThixo, ubethwe ngendlala. Bukelana ezintakeni, azisonti, kodwa uThixo uyazondla. Sibethwa ivesi yentaka. Akekho uThixo ongaxakwa sisiso seintercessor yakhe. Akekho uThixo manje ongakuyekela abantwana uncame konke uyi-intercessor. Akekho uThixo but ingxaki you need to be taught
about these things. Inkosi Thixo. Yabona le thokoza ngiphendula wena we-30 minutes ngomsombuluko ngicela bodwa ngicela cause nansi solution nansi yale nto oyiqalisiswa. Okay, nansi into bangcwele icawe ayikabikho. There is no church without the 540 ministry. There is no 540 ministry without the church. Okugqibela ayithi qom kodwa nomkhanza namahlanu bahlanu kodwa kaninzi kodwa kabalekani kodwa ngoba anizokwazi ba just yona kuphela. This is what God wants that of. That's what demands. Ufuna lento uThixo sibahlanu ne ngumpostile igovernor. Just why bangathi thina masithela ngohulumente upresident welizwe kufuneka athobele abapostoli. Apostles, they govern us. They don't only govern the church, they govern even the government. Kabanye benza straight izinto. Then abefundisi ke ngenxa bani ngespirit sashem sabantu bazothi ithi iBhayibhile thobelani abasemagqunyeni hayi bangcwele abathotyelwa xa sebekhonza antichrist. Bathotyelwa abasemagqunyeni xa besesebukumkanini bukaThixo. I-government yakuphatha ngo-Alice Bailey njengale yethu sithandaza uba akusho bangathandaza. But if you honor umuntu osebenzela already your enemy, uyashasho uzothatha. Angisibani ngathandaza, but you must be aware of these things. Akuthandaza noba sebeseva u-antichrist, which means who live to antichrist ngemithandazo yakho abaphathi noko bhetele. So if you are an apostle, stand your place. Ungathandwa nasi parliamentary for the truth that you are speaking. Tell the truth and shame the devil. Don't buy cheap popularity from the apostle, the governor, the church establisher, the prophet guides in the church. The prophet guides is those that because the prophet is the evangelist. The evangelist gathers the lost souls. The pastor will not gather cards. The teacher crowns the grinder. But in only has a competition in the 540 ministry. Go open in the office without the intercessors. There is always a to the before the pants. Everybody always a land. The mama. Otes, get a kushana, no other kushana. Legends are the competition is a this is in the church later. The competition behind you. Don't get offices going. Why? So many daughter and daughter, fast. Is that mom? As on mama, this is what one's at the past. This is the man and the wind. This is the man, he told the man. Immensely, he told people as was Ikea. God did up Ikea is in operation. You don't know what I say. A pie, no one brothers, go to me more. Yes, a pie. Ikea, if immense. Yes, some service. Chama, ungavuli bakhona space pha. Ungavuli bakhona space pha. Nasi space pha ngoba uyabona amademon azongena kule office. Mabe khona sitha moya. Chama ngwele. Back to God is the one. Babe ngamazi. Back to God. Akasilanga cawa. Usele ntoni ubukumkani umzimba kaKristu
uzominisela i-fivefold ministry yebandla lesiphele. Then siyahamba ngomqalelo njengoba ndithi the honors is with you. Jesus. Ukumka kwethu anxoki iportal ba. Then iyaserviswa i-altar. Ndidla ukuthi kungcono ungambiza umpostile xa ngeke ama-intercessor. Because thina abapostoli sidiliza umthi okuzimile ukuthi hayi unzima lo mthi, never. Uthi Paul uthi ndilwe ne-giants zase-Efes wathini waziqenqa. So xa ufika umthi okhathazile, in fact we deal nama-territorial spirits. Xa ugeta i-territory yendawo kufuna ama-intercessor alandele. Why? Kunomthi tata wami noke uke wasemakhaya kancinci othi xa uzimele ungamnabungozi kakhulu wakugethwa ulale uvela uvusa ihlathi. Then umsebenzi wama-intercessor xa sekufike abemenhle bavula amaphutha kufuna ama-intercessor ahlale esevisa isibingelelo so that xa besiza bethi hayi umkilo wemenhle bafike ingathi kuwesa ukubazwa kwelini. Nansi yenziwa kahle baba nanonke ilotshi lento sawuyenza Saturday ka nenzela nje i-pre-launching. Then xa sigqibiyozwa ndini xa ngigqiba kuyenza nakutata uzodeclare after silaunchile we need a man in the office of a prophet because i-apostolic man ilisebenza i-apostolic man ngeke yenze into eyenziwa yi-prophetic man. Akuba umpostolo edilizile ngeman kufuneka i-prophet yendawo ideclare. Once i-prophet yendawo ideclare, then i-fivefold ministry yendawo iqale ukusebenza as a body with the intercessors of the city. The first day, nilumkise kokuthwala. Ebusuku umama lonisiwe kweKapa waboniswa ukuthwala, ekuboniswa eKapa. Kunebandla because kube khona umuntu ongumama oya wakidnetshwa. Uvela mina kulombono. Ingathi ndihamba nomama othandazayo siye kwenza assignment. Kube khona umuntu ocaba usijongile ngemoto ufuna ukusikidnapha. Somewhere ndibuye ndiqhathazela kungathi khona imfazwe lesikuyo angabuyi la sisicaba ukidnetshini. Uthi tata pheka kubi ngawo. Ilamini ye-first day bendithetha ndithi umoya wokuthwala wona uselfish is the day entebule. And abantu abathwala wa-selfish because sikhule emakhaya xa umuntu enenkomo igusha ibhokhwe ngenyoka ukubhubha kwakhe yonke lanto iyamlandela inqomza ifamily kuyintoni ukutyeba kwakho wedwa. After that wakufa your generations are normal. Therefore ukuthwala kune-selfishness. Ndabe ndisenze kuweso ukuthwala kwabeBhayibhile. Umama ebusuku wayeyiboniswa eKapa. Ndithe iKapa neBhayi neMonti neDurban zii-coastal places. Ndiyithethe le nto kanti yenzeka nyhani. Ngamanye amazwi noma nibone abathweleyo eKapa le mvuselelo bayayazi. Amen. Abathweleyo eBhayi semaphethwe eKapa. They are connected. Njengoba befundisa bona waseKapa waseBhayi abathwela from one place bayancedana. Ndithethe ngayo apha eBhayi lokuthwala yoqhuma eKapa.
imoto emanekeni khona umzozo uvala kodwa ayinguwo okathini siyavala kancane siyavala nje i-pre-launch le ndenzayo so ke xa yenziwa ngalamini libe lifuthekile anikwazanga ukungena entolobheni namhlanje ixesha likho kancane xakekile anikwazanga ukungena entolobheni maybe ngalamini ndikondinceda likhona uba yi-45 minutes ndinivale uba yintoni untolobheni le nto ndicommon ngayo naye Jesus. Whether abantwana, take your podium now. This pre-launch, although it pre-launch, ezulwini mayenzeke ngoku. Senza lantoni manje? Asilonta ngomgqibela sekunya because apekas. Le pre-launch esiyenzayo we are preparing for the actual launch in 17 or 17. Because iyaliwa ilaunch yile endiye xa ndiyenza tata besendintsotsa igazi xa ndilauncha on the 7th of March eKapa babendibonile ndingena phaa wonke umntu ndilusizi ndiphuma esibhedlele ndibethu kaloku bancwane ndithe yimo uphiwa kakhulu neethesi zingako amasathans aseKapa ayindibulala ngezintso uThixo wavula komzuzwana ndayolala esibhedlela ndithe ndichama igazi uThixo wenza i-spiritual mapping se-Cape Town ndiyicula ngathi ligama lami Kapa from A to Z ityhilwe kum ndincwina zizintso but uThixo akajongi inyama wandinika into yokudla komoya kodwa iKapa thandazani intoni i-organized crime eyenziwa kwi-prisons ene-parliamentarians ene-high profile security ingcolile ndiyasephi tshotsho babethe izinto zam njengokwazi into zam nalapha ebhani bangazama avule uThixo hayi bangoyikhona itestimony ndisuka ekhaya imoto engumananisi le nto yamahamba abantu etata ndazi bekunzima ndifika zange imoto eshokale bendinike ipress last year kuthiwe benyanothajasemene befuna ndingafikanga apha ndandiyiva kwalaba moya khona sebendazi bathixo kuyonakalisa besiyenza namhlanje tata ndiyafuna imali engaka athi ayinamsebenzi imali engathixo but namhlanje tata khona ngathi phenda nothixo wakho senze i-pre-launch ebantwini kodwa solweni bawe ngwele egameni lenkosi uYesu handarabo shikayande. Father, we are making this pre-launch. The portal yasemazulwini is connecting right now Thixo namandlonke nendawo yaseGqeberha. All powers and principalities siyazihlula namhlanje ngegama lenkosi uYesu, ngegama lenkosi uYesu. Bawe ngcwele, we thank you for releasing your archangel. Thixo namandlonke kuyalabasikhatha indalabonde lekhere bosiyane haneri koyabosika. In the name of Jesus, the archangel is releasing right now that brings your angel in the name of Jesus. In the name of Jesus, we enter right now. The 70 years has come to an end. The time for the church to be released is now. In the name of Jesus, the walls of Jerusalem are rebuilt right now. In the name of Jesus, in the name of Jesus,
Rabarabosiata. Kuyenzeka, kuyenzeka egameni lenkosi uYesu. Kuyenzeka, ziyawindonga zeJeriko, indonga zeSatanism, indonga ze-witchcraft, ziyawa. Every government system, emelene necebo lakho, onke lo madonga ayawa. Ngegama lenkosi uYesu, ngegama lenkosi uYesu, somandla kuyenzeka, kuyenzeka. Izithunywa zakho ziyasebenza freely kuyo le ndawo. There is a great harvest of souls that are getting saved in the name of Jesus. A mantle has been released in the name of Jesus. So mandla siyabulela, siyabonga uba noThixo njengawe uphakeme, sikunikeza lo musuku imbeko, ubukhosi nobungangamsha egameni lenkosi uYesu. Siyabonga. Can we clap hands for Jesus?